e lawanan ding makatuki at ding karelang familia. Ador and Glenda Valencia, Glenmar and Evelyn Mendoza, Baby Di Malanta, George and Ruth Simeon, Lito and Edel Pintor, Boy and Aning Tungul, Justin Base Cuenco, Saplala, Ocampo, Sotomango, Magtoto, Dungca, Angulao, and Malig family, Nicolas Dizon, Gemabel Dizon, Jemry Miles Albason, Agnes and Nida Dizon, Mendoza family, Rico, Bessie, Ken Ken Duenas, Brian Kobe, Brenda, Kurt Manlutak, Vangie, PJ, Dali, Martin, Sofia Manlutak, Mon and Julie Between, Lian and Chris Gibson, Kier and Simon Between, Lydia Tayag, Boy Manabat, Roy and Remy Between, Mark, Jenny, Sky Between, JJ, Charmaine, Emmanuel Between, Angelica, Agnes, Raymond Bautista, Ronald, Ronaldo, Sinfrosa Fernandez, Francisco and Virginia Ocardon, Rodi and Stella, Winifreda, Joe, Santiago and Nerio Tantenco, Marilu and Rex Esplendor, Manuel Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry Liangco, Prince and Michelle Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, John John Jolly, Javier Melchor and Clarita David, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Dioch, Gualberto and Rosario Gozum, Juanito, Melissa, Jamie, Jasmine Serrano, Jerome Malik, Jade and Janela, Erwin and Erwina, Febrero family, Kim Mariano, Serrano and Cuenco family, Edwin Bailen, Sikat and Almario family, Veli and Lorna Steven Vesonde, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jen Castro, Cheryl Regala, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April, Aliana, and Anika Kayanan, Angela Minaves, Rolly and Resi Manabat, Tess Nulud, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack, and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Avelina Salonga, John Benedict and Nina Salonga, Monri and Mario Marquez, Constantine, Bless, and Chris Apimuar, Richard, Paulo, Ray, and Ricardo Giao, Pablo and Reynalda Giao, Cesar and Jocelyn de los Santos, Victor and Susana David, Rudy and Sylvia David, Sher John Rems, Klein Lozan, Showmar Jomiel Cruz, Winson, Jenna, Whaley, Midel, Ashley, Macy. Para king makapasubaling kayadwanan di Isa Marie and Irish Mercin, Ralph de los Santos, Virginia and Grace Kayanan, Rene Lorna Mendoza, Ofelia Mendoza, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Relan Claire Sikat, Franz Aldrin, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Gidamoco, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios, Venus, Rederick, Chris and Liza Pineda, Roslyn May Between, Teresita and Renato, Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernard, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Lisa, Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, George, Marilyn Hinco, BM Tonton Torres, TJ Castro, John Mark Aberde, Randolph Latorre, Mayor Dante Torres, Paulo Torres, Boss Joe Mendoza, Abner Eugene Gozum, Bobet and Lenny Cruz, Boy, Maria, Auring, Cecilia, Jose, Resi, Puring, Tess, Rolly, Juanito, Miguel Cruz, Sean, Carlene, Luan Dizon, Andrew Maninang, Roel, Katarina Diwa, Jeff, Cecil Pineda, Arcel, Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo, Mercedes Castro, JC Von, Maylin Vitug, Minerva Concepcion, Charmaine, Cariza, Marie Bisda, Ronilio, Jennifer Bisda, Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Christian, Jesselyn Ignacio, Reynaldo, Clara, Batak, Junsen Paul, John Patrick, Passion, Rowena, Minaves, Romeo, Tess Lacson, Mercy, Jeffrey Rabadon, Francis Lacson, John, Gerald, Ian Lacso, Eduardo, Rosario Gilas, Chot and Robin Angeles, Nedy Macalino, Cherry and Simon, Nathan, Ashley, Lea Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay, Patricia Carreon, Eliza and Brian Datu, Maria Aurora Yuzon, Patrick, Janina, Miguel Rivera, Kyle, Justin Hinco, Boyet, Rexen, Roderick David, Agnes David, Christopher, Rosalind Bautista, Narding, Teresing Bautista, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan, Connor Robinson, Annalise and Early Shutles, Lito Maria Paule, Pat Torres, Rolando, Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angie Garcia, Joseph, Mark Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emily and Ethan Diamongco, Mike, Melody, Gabriel, Michael Young, Dewey, Irene Remedios, Venus, Frederick, Chris and Lisa Pineda, Nel, Arlene, Freddy, Nuki, Lita Manarang, Jocelyn, Cesar, Lani, Mary, Perlita de los Santos, Jeff and Roxanne Gintu, Reynil and Marie David. Para king malagwang kapaldanan di Valencia Saplala, Paul Castro, Reyes Magtoto, Evangelina Cuenco, Carlito Soto, Angelita Sumangco, Sumango family, Rosel de Jesus, Minerva Kayanan, Alfie Manyalak, Cadi David, Raul Lenny Gosum, Beng Lecasa, Jojo Bautista, Desiree Sembrano, Jennifer Evangelista, Milagros, Pogito, Ronald Cristobal, Jonalyn Malyari, Abigail Jara, Richard and Gilbert Cuenco, Jenny Santos, Anastasia Magsino, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Epifania Liangco, Melchor, Leonard, Jaime, John John and Clarice David, Joe Tantenco, Lucia Flores, Adelaida Febrero, Marina Santos, Lyde Flores, Arceli Valerio, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Jose Castro, Lorenzo Alipio, Lani de Jesus, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Maria Teresita Pacancatin, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Clarita Serrano, Romeo Lacso, Leticia Punsalan, Gabriel Regionesi, Eda Belatleti, Victor Manabat, Rita Tiangco, Estrelita Sikat, Sean Carlo Bautista, Angelito Miguel, Tet Lapid, Nerita, Hermie Cangco, Jonalyn Regala, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Canonero, Estrelita Soriano, Jordana Mazzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Hedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kit Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilio Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Afante, Janet Ignacio, Zaira Lorin Matitu, Marlo and Andy Gatus, Romeo Ocampo. Para king kapayapan ding kaladua di Alejandro, Benita, Regina, Chantel, Faye Angelica, Emilio, Rodolfo and Los Bimindatala, Pedro, Asyong, Emerenciana, Carlos, Ruperto, Jose, Conching, Gerardo, Ocampo, Filomeno, Gregoria, Mateo, Maria, Pablo, Francisco, Nicasio, Lydia, Roberto, Aldrin, Ricky, Nicolas, Esteria, Boy, Lydia Rason, Lourdes, Lorenzo, Simang, Meren, Jose, Bayang, Isidro, Segunda, Ilong, Jose, Remedios, Edon, Alberto, Josephine, Telma, Teresita, Felicidad, Eduardo, Delfin, Maria, Carlos, Beatriz, Erlinda, Eufrancia, Eduardo, Felisa, Emilia, Honorata, Cuenco, Filomeno, Marcelo Jr., Serafin, Mila, Tony, John, Pasencia, Wendy, Federico, Erlinda, Norma, Rita, Manuel, Lydia, Raymundo, Dionisia, Ruben, Lourdes, Juana, Maribel, Roel, Alma, Nelson, Lydia, Tomas, Alfonso, Ramon, Jesus, Virginia, Atancio, Marla, Ben, Milagros, Raul, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Valentino, Belen, Rosalina, Silverio, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Catalina, Pascual, Ricardo, Brian Noel, Abelardo, Noel, Eulogio, Macario, Emerenciana, Ben, Kevin, Juan, Cecilia, Jose, Virginia, Carmen, Marina, Junior, Miguel, Pasencia, Cora, Nuring, Corazon, Jerry, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Catalina, Milagros, Ernesto, Pedro, Berta, Marivic, Elvira, Pablo, Maria Luisa, Emil, Juanita, Rufino, Marieta, Orlando, Victoria, Felipe, Nicolas, Apolonia, Pablo, Herminihilda, Herminia, Marivic, Antonia, Ising, Julian, Nicole, Carol, Oscar, Lina, Lito, Ben, Bening, Ipi, Agrifino, Boy, Let, Gilbert, Jerry, Diding, Maka, Emerenciana, Salvador, Lucia, Regino, Jose, Danilo, Edgar, Claire, Frances, Librada, Clarita, Ruding, Agustin, Erlinda, Melanio, Arcelia, Laurentino, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Claudia, Jose, Apolonia, JC Drents, Raymundo, Maxima, Francisco Sr., Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Sr., Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godefredo, Marciano, Macario, Philip, Vincent, Paul, Christian, Felipe, Victor, Josefa, Severino, Victoria, Pablo, Karing, Lading, Maria, Roberto, Nemerato, Glenn, Benito, Juliana, Segundina, Francisco, Miguel, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Abel Sr. and Jr., Rosita, Nathaniel, Orit, Austin, Juan, Dominga, Tarcisio, Pedro, Salvador, Felisa, Isaias, Consorcia, Cornelia, Macaria, Ernesto, Lorenzo, Josephine, Maria, Alex, Veronica, Carmelino Sr. and Jr., Virginia, Jeremias, Mario, Demetria, Perlita, Emelita, Jenibel, Conrado Sr. and Jr., Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angelica, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Philo, Roman, Lusing, Aurelia, Marisol, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Pascual, Mary, Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Angel Sahagun, Alodia, Joel, Julita, Isabelina, Andrea, Ezekiel, Roel, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair, Sunrise, Oscar, at ding maldang kaladwa king purgatorio, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, gaganakan taya pu ngening Domingo ing pamanaliwa na aske ning Ginu. Anyang bigla yang sinlag lupa king sala at king katutuan. Tahimik tamu pu sanang manalangin na sana yawan na katamu ning Ginu king kayang sala, na sana pasiknangan na katamu lub, ban sunlag ta pusu at lugud para king metung at metung. Tahimik ta pu saguling manalangin king Dios a Ibpa tamu. Ginung Jesus, pakamalan nang Anak ning Ibpa, ika sana ing maging sikanan mi king oras ning kapagsubukan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, ikang pinili ning Dios, dinan mu keng tetagan mamusan karing kekeng krus kagulutan mu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, pakiramdaman mu kami, potang yagkas mi ing kekang amanu ning kapanaligan at lugud. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning sala, keka alang mayakit a alino ning pamagbayu, nune mu ing kaganapan ning bie at alang angganan a katutuan. Ibuklat mu ring pusu mi king swala ning kekang amanu, at itimawa mu kami king amanu ming dalumdum a tatakap karing panimanman mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Ing Dios tiki ne i Abram wal na ning tolda at ngana, "Talanga ka at lumawe king banua at bilangan mu la ring batuin nung arapat mu. Makanyan la karakal ding maging lahi mu." Migtiwala ya i Abram king Ginu, at uli na nita meging katanggap-tanggap ya king Ginu. Kanita sinabi na, "Abram, aku ing Ginu a kinangwa keka ibat Ur da ring Kaldeo, ban ibie keka ing gabun a iti bilang bandi mu." Nganang mengutang Abram, "O Ginung Dios, makananu kung abalung abandi ku iti?" Pekibat na ning Ginu, "Pagdala mu kung metung a baka, metung a babaing kambing a 3 banuan tua, at metung a lalaking tupa a 3 mu namang banuan tua, metung a batu-batu, at metung a pitsun." Dela na la reti king Ginu. Emirasu na la at binili ne ing kabangal tulid na ning kabangal na. E na la pemirasu ring ayup. Dikpan da lang ayup a buitri, dapot inabuang na lang Abram. Inyang lalbug ne ing aldo, mipatutud yang manyaman i Abram, at detangan ne ning makapal at makatakut a dalumdum. Inyang lumbug ne ing aldo at medalumdum na, linto ya ing metung a kalang a bubusuk, at ing metung a milalablab a tukil, pilatan da ring mepirasung animal. Kanita ya mekipagkasundu ing Ginu kang Abram. Ngana, "Babie ke ing gabun a iti karing maging lahi mu, manibat king ilug ning Ehipto, angga king maragul a ilug, ning Euphrates. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu ya ing kanakung sulu at kaligtasan. Ninu ing kanakung pitakutan? King panganib ing Ginu ingatan na ku. Ninu ing pitakutan ku? Ing Ginu ya ing sulu ku, ing Ginu ya ing kaligtasan ku, ing Ginu ya ing sulu ku, ya ing sulu at kaligtasan ku. O Ginu, pakiramdaman mu ing keka aus ku. Malunus ka at pakibatan mu ku. Nga mung sumabi, meka keni, panintunan mu ku. Ing Ginu ya ing sulu ku, ing Ginu ya ing kaligtasan ku, ing Ginu ya ing sulu ku, ya ing sulu at kaligtasan ku. Nga kung mekibat, buri ra kang akit, Ginu. Lupa mu, e mesa papampan kaku. Ing kamua mu, e mesa palakuan ining kekang alipan. Ika ing kakung kasaupan, e mu ku sa lalakuan o paburen man, O Dios a kakung kaligtasan. Ing Ginu ya ing sulu ku, ing Ginu ya ing kaligtasan ku, ing Ginu ya ing sulu ku, ya ing sulu at kaligtasan ku. Iti ya ing paniwalan ku, takman ku ing kayapan ning Ginu keting kasalukuyan a panaun. Manalig ka king Ginu, e mu painan ning lub mu, at e ka tatakut. Wa, manalig ka king Ginu. Itamu ngan pu. Ing Ginu ya ing sulu ku, ing Ginu ya ing kaligtasan ku, ing Ginu ya ing sulu ku, ya ing sulu at kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sulu ku, Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. Kapatad, e kayu sana sasawang makiapus kanaku. Binie mi na ing mayap a alimbawa kekayu. Pagmasdan yu la ring makiapus kaniti. Sinabi ku nang maralas kekayu, at ngeni mipapatangis kung ulitan. Dakal la ring mabibie antimong kalaban na ning krus nang Kristo. Deni pawalangan papunta king impyernu. Uling ing karelang atyan yang gagawan dang dios da. Pagmaragul da itang sukat da sanang pikarine, ing bukud mung maulaga karela, ila ring miyayaliwang bage keti king yatu. Dapot para kekatamu, ing tune tamung balen, ya ing banua. Manibat ya king banua ing paninayan tamung talapagligtas, ing Ginu tamung Jesucristo. Alila na la ring katawan tamung matbud at malalaso, gawa na lang kalupa na ning katawan na a maslag king ligaya. At iti gawa na king kapamilatan na mu rin nitang upayang gagamitan na, ba na lang sakupan ding sablang bage. Uli na nita, kapatad ku, kakaluguran, at tutu kung pakamalan, at buring-buri ku nang akit. Makanyan kayu sanang sukat manatiling matatag king pamibiebie yung makayabie king Ginu. Ikayu ring tula ku at pagmaragul ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Meramdam yang ibat king biga ing metung a siwala, ngana, "Iti ya ing Anak kung pakamalan a lubus kung katulan, pakiramdaman ye." Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panahun a ita, tiki na lang minukyat Jesus di Pedro, Juan, at Santiago king bunduk-bundukan ban manalangin. Kabang manalangin ya, minaliwa ya itsura ing lupa na, at meging makasilo king puti ing imala na. Kabud-abud ating aduang tau meyakit kasabi na, ila reti ri Moises at Elias, makapiblas lang king e mu nanung kaligayan, at kasabi re i Jesus. Pisasabian da ing tungkul king malapit nang pamanupad ning parasan na ning Dios king kapamilatan na ning pangamate na karin Jerusalem. Matudtud yang manyaman i Pedro at ding kayabe na. Dapot migpagising la at ikit da ing kaligayan nang Jesus ampon ding aduang lalaking makatalakad kayabe na. Anyang lalakwan da ne i Jesus ding adua katau, nganang Pedro kang Jesus, "Maestro, mayap ing keti tana. Gawa tamung atlung kubu, metung para keka, metung para kang Moises, at ing metung para kang Elias. Tune nang e balu ing sasabian na. Kabang magsalita ya pa, linto ya ing metung a biga at tikpan na la. Mitakutan la ring alagad anyang mitulid ya karela ing biga. Ngana ning metung a sualang ibat king biga, iti ya ing anak ku, ing kanakung pinili, pakiramdaman ye. Anyang tinuknang neng magsalita ing suala, ikit dang yanamung dili i Jesus. Linihim da ring alagad iting bage milyari, at ala lang belitanan ninuman king panahun a ita tungkul king ikit da. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Ing ebanghelyu tamu pu ngening Domingo, ibat ya kang San Lucas, chapter 29, verses 28 to 36. Iti pu tungkul ya keng pamanaliwa aske, meging masalang masala ing lupa na ampon imala na ning Ginu. Nanu talagang milyari itang bengi a ita? Obat menaliwa ya aske ing Ginu? Patamu pung abalu ini, lon tamu nanung milyari bayu sinlag ya lupa ing Ginu. Nang milyari? Inagkat no ning Ginu rening malapit dili karening kakaluguran na, rening apostoles, deng atlu. Minukyat la keng bunduk, bayang manalangin i Jesus. Obat migdili-dili yang minukyat keng bunduk? Obat kailangan nang manalangin? Bakit? Ababau na na pu, akakit na na ing nanung malyari kaya. At uling balu na na nang malyari kaya, medalumdum ya lupa, melungkut ya lupa, metuling ya lupa. Bakit? Nang isipan na? Atlu neng banuang magobra para karing tau, pero reng tau e da man balu ita. Atlu neng banuang magsakripisyung tuturung kayapan, gagawang kayapan para karela, pero rening tau isipan de pang paten. Atlu neng banuang kukusad banung ipakilala ing kaburian ning Dios karela, pero rening tau, sarili da pang kaburian ing isipan da, at balak de pang paten ing Ginu. E ka malulam a lupa nung balu mu ita. Pamilyar tamu pu keng sitwasyun a makanini. Pilan mu neng banuang kayabe ing asawa mu, kaybat pagtaksilan na ka, e ka dalumdum lupa. Pilan mu neng banuang sisesen ding anak mu magobra, balang mayari king pamagaral, kaybat dagul la pang lamaran, ampong alang utang a lub keka. Kaluat mu nang susuyu, mamaus king Dios, kaybat dumalan ka pang kasakitan ampong kapagsubukan. Aku mu pu neng mapagal ku sasabian da reng aliwa, kadalumdum mu lupa among, obat manuling ka lupa. Uling dakal ku isipan, ampon mapagal ku. Balu ta ngan pu ini, dakal na ku pu akasabi dimdam taung makanyan, magkasakit la, pilan banuang kukusad la, at nanung migligtas karela, obat misadsad la, sabian da, ing panalangin at kasalpantayanan da king Dios, yang minyadsad karela. At makanyan mu naman pu ing milyari king Ginu, madalumdum ya lupa, mamroblema ya, mimisip yang matsura, malungkut ya, depressed ya, ala neng pag-asa, anya medalumdum ya lupa. Anya kailangan yang manik king bunduk ban manalangin. At anyang manalangin ya, bigla yang sinlag lupa. Bigla yang mesala panimanman. Na pati mala na miyawa keng puti, keng sala at katutuan. Nang milyari? Nanung milagrung milyari kanita? Adwa mu pung bage ing paganaka na ning ebanghelyu kekatamu ngening Domingo. Mumuna pu ini. Potang dadalumdum ko itsura. Potang manuling kayu uli na ning problema, tandanan yu, atin maski metung mung taung tutung lulugud kekayu. Kalinuan da ko man ding aliwa. Magbaligtad la man ding aliwa ing kakaluguran. Kalinuan da ko man ding tau. Tandanan yu ini. E kakalinuan ini. Atin anggang metung mung taung tapat at tutung lulugud kekayu. Atin ku pung balung kwentu, metung yang tau, me-bankrupt ya pu. Misara ing negosyu na. E ne manakitan, ala neng piutangan pera. Sagad ne, yari ne, laus ne, misara no ring negosyu na. E na balu nu ya munta. Likuan de ring kakaluguran na, gilutan de ring kapatad na, kelinuan de ring matalik nang kakaluguran. Ala nang bisang lumapit kaya. Makanyan ing kabilyan na, anyang munta ya kang ma na, gagaga ya, kinuwentu na, "Ma," ngana, "magkasakit na ku. Ala na ku pung balung lapitan. Kukwentu ku mu kekayu. E ku man mamagasang saup kekayu. Kukwentu ku mu pu kekayu," ngana. Mapilan a aldo, pinta ne ing ma na. Pagdala neng pera. "O ito," ngana, "au reni, mapilan kung tipun, umpisan mu la, magumpisa kang pasibayu." "Ma," ngana, "yari na ku. E ku na agyu. Pera mu reni, kailangan mu la, tutuan na ka," ngana kang ma na. Nganang ma na, "Anya pin e. Tutuan na ku, e ku no kailangan den. Gamitan mu la itong," ngana makanyan. Kinua no pu, ilang pegumpisa na, ba yang talakad pasibayu. Atin ku rin pung kakilala, metung a tatang, metung la anak babai, ilang ngan familia, migsakripisyu la, ba deng apapagaral ining anak dang babai na masipag magaral. So, pepadala de Manila para magaral ining anak, ilang ngan megobra la, kinusad la, balang ating pera ining bunsu da. Kaybat na ning 3 years, e man 4 years, kaybat na ning 3 years, minuli ya ing babai, atin yang daralan anak. Buri de ngan paten dening kapatad na. Ing tatang ya mung pinigil, ngana, "Paburen ye iwali yu, mapagal ya, papagpainawan ye pa. Bukas yu ne pagsabian," ngana. Ing metung a tatang, liguran neng tapat ining anak na. Ing Ginu tang Jesucristo makanyan pu ing dimdam na. Reng tau laban no kaya, anggang darapat yang mayap, reng tau isipanan da neng matsura, babalakan deng paten, pero menatili yang tapat kaya i tatang na. Nganang tatang na kaya, "Ini ing pakamalan kung anak, pakiramdaman ye." Ali pu, aku man, neng kai gagawa kung palpak anting pari. Neng kai atin mu rin pung kokontra kanaku. Neng kai masisira ku rin lub. Ngeni mu pung kamatutuanan, atin ku pagal, sobra pagal, doble pagal, katumbe pagal, mapagal na ku. Ay, naku naman bisa. Pero ketang pinandit makanyan pu, ganakan ku, atin tamung metung Dios a malugud, a malugud kekatamu. Anggang nang gawan ku, anggang nang malyari, ing Dios a ini, tapat ya kekatamu. At damdaman yeng sabian na kekayu, anak da kong pakamalan, kaluguran da kayu, e da ko paburen. Amen. Tahimik tamu pa mu pung pigunaman ita. Nung isipan yung ala nang taung malugud kekayu, balikan yu pu. Atin metung Dios a e magbayu, parating tapat at malugud kekatamu. Amen. Amen. Kadua pu, ing sasabian na ning Ginu, potang masisira ko lub, potang balamu yari ne ing e gana-gana, at dadalumdum ing panimanman yu, tandanan yu, atin kong mapilan kakaluguran na mamantabe kekayu. Dakal tamu kakaluguran, aku dakal ku kakilala, dakal pupuri kanaku, dakal lalapit kanaku, pero abilang ko pu keng gamat ku reng tune kung kakaluguran. Anggang ing Ginu makanyan ya, sikat ya, dakal maniwala kaya, pero atin yang 12 matalik kakaluguran. At kareng 12, atin yang atlung matalik, a matalik mung kakaluguran, i Pedro, i Juan, ampo i Santiago. Nanu man sikretung lakad na, nanu man kailangan na la, reni mung atlu, ilang tutuki na. He had a few close friends. Ken man bie tamu, manintun ko pung makanyan. Bandang tauli, rening mapilan a kakaluguran a reni, ilang manatiling tapat kekayu. Aku pu, abanggit ku na kekayu, dakal ku kakaluguran. Pero mapilan la mu pu retang tuturing kung tune at tapat kakaluguran. Ing metung ku pung kakaluguran, metung yang Madreng Benedictine. Matua ya pu kanaku, yang maralas pupuntan ku potang dadalumdum ku lupa. Minsan pisyalan ke, mag-complain aku, mag-complain, "Ate Madreng, ako, ba't ganito? Ba't ganito si Lord? Ba't ganito ganyan? Ba't ganyan na ganyan?" Ining kakaluguran ku, simple mu pu ing gewa na kanaku. Anyang kikyak ku kaya mag-complain, dadalumdum ku lupa. Ing gewa na, sinagap na ku mu. Sinagap na ku. Ngana kanaku, "Tigil ka nga, Raul. Ang dami-dami nang binigay ni Lord sa'yo, iyak ka pa nang iyak." Apin, e. Reng tune kakaluguran, ila mung sumabing makanyan keka. Reng tune kakaluguran, ila mung sumabing tutu keka. Dakal ku pu kaluguran pari, asabi kung e ku man malapit kareng kapatad ku. Walu ke pung mikakapatad. E ku man malapit karela, uling e ku dinagul kayabe da. High school ku pa mu pu, atsu na ku seminaryo. Bakasyun, munta ku keng pisamban. Daragul ku, e ku aber nge. Anya, e ku pu keragulan. Ngening matua na ku, ngening pari na ku, ngeni ko pa mu pu akikilala. Ngeni ko pa mu akakayabe. At maniwala ku, feeling ku, ngening mapilan karing kapatad ku, talakad la, manatili lang tapat kanaku, maski nanung malyari. At potang balu tamung, we have a few friends in the end. Detang tapat a kakaluguran. Detang kakaluguran, sumabi kekatamu nung matsura tamu, nung atin mabuluk ta pangisnawa, nung babau ta kilikili. Reni pu reng tutung kaluguran. E la marine, e la mikaku nung sabian ding katutuan kekatamu. Reni pu, ilang manatiling makatalakad dele tamu. Amen? Amen. Tauli pung kwento. Minsan i lolo, linwal ya bale, atin yang kakargan anak. Titerak-terak ne pa king arap dang bale. Dinalan ya ing siping nang baleng Marites. Nganang Marites kaya, "Ba, ingkong, ninu ing anak daralan mu? Nanu ing lagyu yan?" ngana. "Ay, ing lagyu na ning anak a ini, Diploma," ngana. "Diploma? Katsurang lagyu. Ot pemalagyuan meng Diploma?" nganang makanyan. "Kasi ining anak kung mayap, sinabi na, muli yang magdala yang diploma. Kauli na, ining anak ing daralan na, anya inaus keng diploma. E ke ya sabit king pader mi, anya kakargan ku ne mu i Diploma," ngana. at maili yang masala lupa. E pa. Pwede na naman pu ing magbiyahe. Manggatal tana buldit ampong bitis kanyan mag-outing. Minsan pu mig-outing kami, abe ku retang dating kakaluguran ku, "Pinta ke Batanes." Dimdam yu na pu siguru ing Batanes. Ay, potang atyu ka karin, mawala ing dalumdum mu lupa. Sunlag ka lupa, potang akakit mu ring bunduk. Nya siguru mahilig ya keng bunduk ing Ginu. Akakit mu ing dagat. Labula-bula na ka ning masikan a hangin, anggang makasimangut ka, mipakaili ka, potang labula na ka ning hangin keng lupa mu. Ay, sumala ka lupa keng ganaka da ring tau karin. Honest la, magalang la, sisiklod la, gi-greet da ka anggang e da ka kilala. Ay, makapasno lupa. Atin kung kakaluguran, napun ngana, "Amo," ngana, "menaliwa ka itsura," ngana. Aku kaya, "Kasibat ku Baguio," ngaku. "Wa," ngana, "balamu mebanat ka lupa," ngana. Mesala ku lupa, ali uling miras ku Baguio. Uling ding abe ku Baguio, kakaluguran ku lang matalik. Amen? Amen. Ipasyag taya ngeni ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ing Dios e ne pepasublayan ing keyang Anak a bibitasa tamung kaybat ning anti kanitang kalam, e ne tanggian ing nanuman a ibie na kekatamu. Kambe ning kasalpantayanan, manalangin ta king Ibpa, at ngatamung sumabi, "Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu." Ulitan taya. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ban ing kekatang Ginu, ibie ne king keyang Iglesia ing metung a masalang tagimpan ning pamisanmetung da ring sablang balayan at kultura, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasalan mu ing bie mi. Ban ing kekatang Ginu, ibie ne karing pamuntuk ding bansa ing metung a masalang tagimpan ning pamipabal, katuliran at kapayapan king yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasalan mu ing bie mi. Ban ing kekatang Ginu, ibie na karing mipagkalaman, gelingan at pibandian ing masalang tagimpan ning pamirake king karelang kayatinan at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasalan mu ing bie mi. Ban ing kekatang Ginu, ibie ne karing kayanakan ing metung a masalang tagimpan ning pamanyuyu at pamagtagulaling mibayu kaniting yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasalan mu ing bie mi. Panalangin tala pu ring kapatad tamung mag-birthday, Estrella David, Edna Giao, Pinas Mendoza, John Sian Panlaki, Joe Garcia, Josefina David, Rainiel David, Rowena Turla, Winston Ocampo, MJ Soriano. Para king kapasalamatan da Rizel Gosioco, karing intensyon dang Clarice Bautista Makaspak, Rowan Laksamana, at para king kapatad tamung masakit, Nathalia Garcia, ampo i Rome Day, para king kaladua nang Encarnacion Villanueva, para kekatamu ngan pung makatipun keti, para karing intensyon tamu, ding familia tamu, ding kakaluguran tamu, tahimik talang ipanalangin king Dios. Ginung Jesus, pakiramdaman mo ring panalangin mi. E ka sa mamako siping mi at mamantabe kekami king lungkut at ligaya, kekaba ning dalan ming papunta keka at king Ibpa. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Papagbanalan mu kami, O Ginu, ilako na sana niting Eukaristia ing kasalanan mi, ba keng makasadyang magmasusi king pamanyubling mi, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Isipan ya at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Iting banal mung bunduk, bilalag na ing kayang ligaya arapan ding kayang alagad. Sidya no para king malapit nang kamatayan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan tayu pu ngeni ing Ginu tang Jesucristo, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, munang-muna lalung-lalu na i Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at panalangin mi la ring tau Ukraine at king Russia, nung nukarin atin gera kasalukuyan. Ganakan mu la ring daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit mi ing gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ing lagyu mu, datang mintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabaluan, ausan ko pu renggang opisyalis da ring mialiwang religious organizations, denggang opisyalis deng barangay chapel, denggang manungkulan king kekatamung parokya, ding bayung pastoral council, finance council, e gana-gana pung magobra keti pisamban, atin tamu pung General Assembly bukas, kaybat na ning misang alas 9 ning abak, keta pu king BUB. Kailangan talangan pung tumagun dening mebanggit a opisyalis. Pisabian ta ne pu ing daratang a malyaldo na balamu malaus neng malaus pu. Okay. Kaybat pu, pasalamatan ko pu, didinan mayap a oras deng anak me kumpil nandin, masalese pung milabas ita, atin ta na naman pung kumpil ngening daratang a Sabadu, ausan ko pu ring anak makumpil, dening katlung batch, mag-practice la pu keng daratang a Lunis, March 14. Kaybat, buri ku pung pakapakiramdaman ya ini. Ating mangutang, o ba deng aliwang intention i among yang mamasa. Kagalang babie lang tsali bu retang intention a reta. Ali pu. Ulit ku pu. Ing intention, libre ya pu. Anggang metung lang barangay ding panalangin yu. Anggang denggang mete sementeryo ding papangadi yu. Ala ko pung obligasyun, libre, ala kong babayaran. Kusang lub mu pu, retang bisang mamie, reng bisang mamie intention. O ba't atin kung babasan? Simple mu pu. Deng babasan da bayu misa, detang pung masakit, manyawad kapaldanan, detang general intention, ampo renggang miangubieng papangadi da. Uling sobra la pu dakal deta. Ilang papamasan ku. Nanu babasan ku, deta pung mag-birthday, pilan la mu reta. Reng mag-wedding anniversary, pilan la mu reta. Retang ating special intention, ampo pu retang kakaluguran ku na e yu kakilala. Deta mu pu ilang babasan ku, ali uling babie la, mamayad la ring taung areti. Anggat malyari pu, pante-pante ku la we keti pisamban. Alang makwalta, alang kalulu, ita mu ngan pwedeng papanalangin kanaku. Ing pakisabi mu pu, pakisabi mi mu pu, bawal tatagal. E pu sulat ing lagyu, tagal ya keni, bie keng kai, kaba mamasa ya. Ali pu. Istu ngeni e pa sinulit ing lagyu, asahan yu pu keng tutuking Domingo, karin ne mabasa ing intention yu. Okay? Klaro pu ita? Salamat pu. Tutuki pung importanteng kababaluan. Ini pung kakaluguran tamu, magobra king UP, University of the Philippines, arian da ne pu ing inventaryung gagawan da, karin ing paintings tamu ampong kai. So, gagawa la pung official listahan, inventaryu, kareng work of arts tamu pu. Balang mikana keng metung a libru. Ban kanita, e no mawala reni kapilan man. Mawala la man, makalista no karin kekatamu la. Ing apansin mi pu, dakal pang obra king heritage. E mu pu mag-inventaryu, kailangan lang linisan deni, kailangan lang kuskusan deng imahen, kailangan lang tipunan inggang ari-arian tamu, nung ali mawala la, nung ali kalinuan da na ring anak kareni. Kailangan ta pa pung mag-research, kailangan lang ilele, kailangan yang samasnan ning museum. Obra na ne pu ning Fiesta Committee ining museum tamu, samasnan ya. Pero mangailangan ke pa pung tau, mangailangan ke pung volunteers kekayu. Retang mangailangan ke pu, retang kusang lub, retired na, ala nang gagawan, saupan yu ke pu kaniting obra na ning heritage. Karin yang pipumpunan tamu ini, kaugalian taya ini, ancestry taya ini. Nung mawala ya kekatamu, mawala ne anggang-angga. So, anggat atyu la pa pu, anggat atyu ta pa, alista ta la, a-record ta la, alinis ta la, saupan yu ke pu, manyad keng volunteers. Pwede yu pung lapitan ding seminarista, pwede ko pung mamie lagyu king opisina, ban kanita akasaup da kayu. Mangailangan ku naman pung chroniclers, itang susulat nang malilyari keng parokya tamu, e na kabud atandanan tamu, nung ali, mawala na pu ini. So please, manyad ku pung volunteers, detang pwedeng sumaup kekatamu, king heritage, king chroniclers, susulat kwentu tamu, retang makanyan. Pakibe yu pu ring lagyu yu kekami, at swelduan da ko pung tunggal milyun. Metung milyun a pasalamat pu. At itang sweldung makilala kayu, anting bahagi na ning kekatamung kultura ampong heritage. So, ita mu pu, at dening kapatad tamung kakasal, Raymond Salenga ning San Juan ne pu, kasal ya pu kang Cecil Lagrosa ning Agusan, Mindanao. Ing kasal da pu keng April 30, king Guagua. Deta mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin at bendisyun. At para pu karing familia tamu at intensyon tamu, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simple tang assignment, pasalan yu lupa ding kekayung pengari ngening paruminggu. E yu didinan kuskus balungus. Okay? E yu didinan problema. Pasalan yu lupa ding kekayung pengari. Ita mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. At ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Salamat pu king kekong pamanagun. Mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu.